41. Un en de Doag von dise Kjennichs saul de Gott vom Himmel een Kjennichrikj oppstalen. Soo, dit rät een bät verwoats. Wie woaren boolt seenen von waut Kjennichs hee rät. Von dise Kjennichs. Soo, doa sent de vea Kjennichrikjs, Babylon, Medo-Persians, de Grecians, un dan de Reema, un en de Doag von dise Kjennichrikjs woat de Gott vom Himmel een Kjennichrikj oppstalen. Dit es noch nich passieet. De Gottesrikj es jekomen, de Gottesrikj es jekomen, wua aule kjennen aun Jesus jleewen, von nie jebuaren woaren. Jieda Mensch, waut nie jebuaren es, es en Gott sien Rikj nenjebuaren, nenjekomen. Oba Gott woat een woaret irdische Kjennichrikj oppstalen hia opp de Welt. Daut es nich aula jeistlich, daut es een waut woat passieren. Gott vom Himmel, de Kjennichrikj oppstalen, de Kjennich, dee kjeenmol venicht woaren saul. Soo, dit Kjennichrikj, wan Jesus es kjemt, sien Kjennichrikj oppstalen, daut woat kjeenmol venicht woaren. Daut woat fa emma bliewen. Un daut Kjennichrikj saul nich to aundre Menschen jeloten woaren, oba daut saul aul dise Kjennichrikjs en Bieta brinjen un oppfräten, un daut saul fa emma stonen. Soo, dis Jesus es de Steen, waut ut dän Boajch wort rutjeschmäten, aunhenjen. Dan kunn hee de Steen von de Boajch auf un schluach dit, daut Bilt aun de Feet, waut daut gaunz omkjeid, aul de Kjennichrikjs von de Welt, dee woaren de Kjennichrikj von Jesus woaren. Soo sajcht daut en Openboarunk. 45. Un soo aus du sajchst, daut de Steen ut de Boajch rutjeschnäden wia, aunhenjen, un daut et daut Iesa, daut Brons, daut Leem, daut Selwa, daut Golt en Bieta bruak, de groota Gott haft dän Kjennich daut weeten loten, waut nu dit komen saul, un de Droom es bestemt, un de Diedunk doavon es secha. Soo, dit wia Nebukadnezar sien Droom. Un hee wia de ieeschte Kjennich, waut Gott soo stoakj haud oppjestalt, de weltliche Kjennich, waut rejieren deed äwa daut Himmelrikj. Un nu wort Nebukadnezar erkjläat, daut dit es nich werkjlich dien Rikj. Jo, du best Kjennich äwa dit Rikj, oba Gott haft die daut jejäft. Oba Gott woat von die daut wajchnämen un hee woat een aundren daut jäwen. Un hee woat dee daut wajchnämen un een aundren dee daut wajchnämen un dan de Reema daut jäwen, waut Jesus kjemt. Wua haud ekj daut aul jeläsen? Daut ieeschte, wua es daut? De Kjennich auntwuat to Daniel un säd: Dit es de Woarheit, daut dien Gott een Gott von Jetta es un een Har von Kjennichs un een Openboara von Jeheemnissen. Wuarom weet Nebukadnezar dit soo nich? Wan hee säd, dän Kjennich dän Droom. Hee säd, Daniel kjeem dän Droom, un Daniel wist krakjt dän Droom, un nich bloos dän Droom, dee kunnen daut krakjt utlajen, waut doa wudd passieren. Dan wist Nebukadnezar, daut dien Gott es de woare Gott. Dien Gott es een Kjennich von Kjennichs. Dien Gott es een Openboara von Jeheemnissen. Jeheemnissen sent soone Dinja, waut vestoaken sent. Ons Gott es dee, waut doa well, dee openboat ons. Wan wie bloos wellen seenen, dan kjenn wie seenen. Wan wie bloos wellen weeten, dan lat hee ons weeten. Wan wie bloos putten, dan moakt hee dee op. Gott well dise Woarheit openboaren to ons. Wiels wie seenen, daut du dit Jeheemnis openboaren kaust. Soo, wan Daniel daut Jeheemnis openboaren kunn, wist daut dis Nebukadnezar, daut hee de woare Gott haud. Daniel, Kapitel 5, Varsch 1. Belshazzar, de Kjennich, soo dit es nu de Sän von Nebukadnezar, de tweede Kjennich von Babylon. Belshazzar, de Kjennich, muak een grootet Fast to 1000 von siene Harren un drunk Wien ver de 1000. See drunken Wien un priesden de Jetta von Golt un von Selwa un von Brons un von Iesa un von Holt un von Steen. Dee deeden nich dän woaren Gott priesen. Dee priesden de Jetta von Golt un von Selwa, von Brons, von Iesa, von Holt un von Steen. Un weet jie uk noch waut? Dee bruckten de Jefäsa, de goldne un selwane un bronsne Kuffels, waut Gott haud befool. Un Gott säd to Moses, ooda to, jo, to de Israeliten, dee sullen dise Dinja moaken. Dan sullen dee dee brucken en dän Tempel, toom an bereinijen. Jieda Kaum ooda waut emma, wia fa eene jewesse Uasoak jemoakt. Un daut wia heilich, un daut sull bloos en Gott sien Hus jebrukt. Daut de Kuffels sullen nich brucken toom bloos, jo, soo irjentwaut drinkjen, dee worden jebrukt toom, eensmol wia Bloot bennen, wua dee Menschen met Bloot bespretzen, wua wia, em Oolen Tastament wia soone, soo väl Dinja, waut dee deeden, oba de Jefäsa, waut dee hauden en dän Tempel, daut wieren heiliche Dinja, waut em Oolen Tastament, waut dee sullen fa Gott brucken. Nu brucken dise weltliche Kjennichrikj, dis weltliche Kjennich, Belshazzar, dee brukt dise Dinja, waut hee sull en Gott sien Hus jebrukt, brukt hee toom eene groote Party utdeelen, toom supen un toom drinkjen un toom äare Jetta aunbäden, waut faulsche Jetta wieren. Soo, wan irjentwäa well Gott toom Oaja moaken, daut es waut et mott. Varsch 5. En deeselwje Stund kjeem doa Finjasch väa. Von een Maun siene Haunt, soo daut wia een Maun siene Haunt un doa wieren Finjasch, doa wia kjeen Maun. Un schreef bowa dän Laumpenhoola aun de Foaw von de Haunt un aun de Foaw von de Waunt en dän Kjennich sien Palaust. Un de Kjennich sach daut Poat von de Haunt, dee doa schreef. O du Kjennich, de gaunz hechste Gott jeef Nebukadnezar, dien Voda, een Kjennichrikj, un Pracht, un Harlichkjeit, un Ea. Dise Dinja jeef Gott dien Voda. Oba aus sien Hoat oppjehowen wia, dee rät nu von Nebukadnezar, aus sien Hoat oppjehowen wia, un sien Denkjen hoat jemoakt un stolt, sien Denkjen wia hoat jemoakt un stolt, wia hee raufjesat von sien kjennichlichen Troon un see neemen siene Harlichkjeit von am. Un am wort jedräwen von de Säns von Maun, un sien Hoat wia jemoakt soo aus de Beesta, un hee wond mank de wille Esels. Soo wada, wan jie wellen de gaunze Jeschicht vestonen, mott eena dän Daniel-Breef läsen. Waut doa passieet es, Gott haud sikj aul gaunz openboat to Nebukadnezar, oba dan een Dach kjemt hee rut un hee kjikjt no sien Kjennichrikj. Un hee sajcht: "Kjikj, waut ekj jebut hab." Un dan sajcht Gott to am, waut woat passieren. Gott sajcht to am, daut hee woat siene Erkjantnis, sien Vestentnis wajchnämen, daut hee soo denkjen deit, es een Beest, soo daut hee nich kluak es. Un krakjt daut passieet. Daut dee jeit rom, soo aus dee gaunz, gaunz domm es, soo aus hee nuscht weet, soo aus een Tia es. Un dee saten am rauf von sien Kjennich Troon, dee rejieren kunn nich. De Menschen saten am rauf. Wan opp eemol wia dis Kjennich, waut soo weis wia un soo kluak wia, dee wia gaunz onkluak un kunn nich mea vetalen, dee bruseld soo aus een Tia. Un soo saten dee dän rut, mank de Esels. Un doa freet hee Graus. Siene Finjanäajel, dee worden soo lang, dee, waut Gott sajcht, dee wieren soo aus Odlaschkjleewen. Un dee wort bloos, dee wia, oba wie wieda läsen, daut well ekj hia noch mol sajen. Dän haud wia soo aus Beesta jemoakt, un hee wond mank de wille Esels, un see foodaden, dankscheen. Daut es een leichtet Wuat, daut kaun ekj bloos nich sajen. Un see foodaden am Graus soo aus de Ossen. Soo, dee hauden dis Kjennich nu rutjesat, ut sien Palaust rut, doa hinjesat, wua de wille Esels wieren, un brochten doa noch mol Graus rut, daut dis Kjennich Nebukadnezar fräten kunn. Wie sajen nich fräten fa Menschen, oba daut es waut dit nu wia. Foodaden Graus soo aus de Ossen, un sien Kjarpa wia naut von de Deiw vom Himmel. Soo, daut räajend buten un dee wia buten, mank daut Vee, mank de Esels. Bat hee daut wist, daut de gaunz hechste Gott em Himmel harschen un daut Kjennichrikj von Maun, un daut hee harschen en daut Kjennichrikj von Maun, un daut hee dän bestemmen deit, wäm Wäm hee well. Oba Gott deit, dee waut em Himmel harschen deit, dee deit däm bestemmen, wäa hee well. Soo, dis Belshazzar sien Voda, Nebukadnezar, am wort daut gaunz kloa, wäa dis Gott wia. Ekj hab hia een Kapitel, daut es, ekj jleew, daut es Daniel Kapitel 4, haft Daniel nich jeschräwen. Daut haft Nebukadnezar jeschräwen. Aus Nebukadnezar, aus Voda to Kloaheit kjeem, un dee wist, doa es een Gott em Himmel. Un de eensje Uasoak, wuarom ekj Kjennich wia, es wäajen hee deed mie doa nopp saten. De eensje Uasoak, wuarom ekj Gras fräten deed, es wäajen hee brocht mie doa han. Waut emma dis Gott well han, daut woat passieren. Doa es bloos een Kjennich. Doa es bloos een Gott. Un hee wist daut. En Daniel Kapitel 4, daut es een scheenet Kapitel, doa to läsen un to weeten, daut dis Nebukadnezar, daut wia nich von Gott sien Volkj, daut wia nich een von Gott siene Profeeten, daut wia nich een von Gott siene Menschen. Oba nu secha wia daut, wäajen am wort daut gaunz kloa, doa es bloos een Gott. Un hee schreef een von de scheenste Kapitlen en daut Wuat Gottes, wua hee bloos Gott lowen un priesen deed, woo weis, woo harlich, woo heilich un woo goot hee es. Daut kjemt von dis Kjennich. Oba Gott must am ieescht gaunz rauf brinjen, ea soone Wieed wudden von sien Mul komen. Oba du, sien Sän, o Belshazzar, hast dien Hoat nich jedeemootijt, wan du dit uk aula wist. Belshazzar, du wist dit aul krakjt, waut Gott to dien Voda haud jedonen, waut Gott must to dien Voda doonen, daut hee wudd weeten, wäa Gott es. Un waut deist du nu? Dan wia daut Poat von de Haunt von am jeschekjt, un dit Schriewen wort jeschräwen. Dit es de Diedunk von dit Dinkj. Mene. Soo, dit es een hebräischet Sproak ooda veleicht een chaldäischet Sproak. Ekj kaun daut nich mol nu sajen, oba anyway, daut es een Sproak, waut wie nich vestonen. Oba Gott sei Dank, fuaz nu de aundre Sproak en daut Wuat Gottes es emma de Erkjläarunk, waut et meent. Mene. Gott haft de Doag von dien Kjennichrikj jetalt. Soo Gott weet uk krakjt, woo lang du woascht Kjennich sennen. Dee sent jetalt. Tekel, du best opp de Wieegschool jewoagen un best to leicht jefungen. Soo, ieescht emol hauden dee soone Wieegschool, wua dee wisten, dit Iesa ooda dit Steen, daut es soo un soo väl Kilo, dan deeden dee daut doa eent nopp un dan daut Kilo Wieet, ooda waut emma dee wullen kjeepen opp aunseenen, dan wan et krakjt jlikj wia, dan wia et rajcht, nich? Oba wan et opp eemol nich wia, un ekj wudd sajen, jo, daut es een Kilo Wieet, un dan daut doa nopp, un dan es daut to leicht, dan es daut nich, sie ekj daut nich nojekomen, waut ekj sull, nich? Soo aus waut hia meent, du best opp de Wieegschool jewoagen un best to leicht jewast. Gott haft die opp de Wieegschool jenomen un best du wieedich, een Kjennich to sennen? No, hee wia to leicht. Un, I mean, du wia meist nich wieedich noch läwen to bliewen, oba daut es fa Gott to entscheiden. Varsch 28. Peres, dien Kjennichrikj es jedeelt un es to de Meden un de Persians jejäft. Dit es daut Kjennichrikj von Selwa. Soo, daut Kjennichrikj von Golt, daut wia Nebukadnezar, daut wia de Babylons. Nebukadnezar sien Kjennichrikj, daut jinkj en de Haunt, en Belshazzar siene Henj nenn, oba nu, jo, woat et en de Medo-Persians nenn. Nu rät hee von daut Selwa. En dee Nacht wort Belshazzar, de Kjennich von de Chaldäa, dootjemoakt. Krakjt dee Nacht. Jo, een grootet Jesup, een groote Party, groote, aule Dusende von siene Harren kjeemen toop un deeden Wien drinkjen un dee Jetta deenen von Gott selwa un aul dit. Dan kjeem de Haunt onen Maun un funk aun, onen Maun to schrieen. Dien Deel sent jetalt. Du best opp de Wieegschool jewoagen un best to leicht. Du hast nich nojekomen, waut du sust. Un waut wia daut latste? Dien Kjennichrikj es jedeelt un es to de Meda un de Persa jejäft. En dee Nacht wort Belshazzar, Kjennich von de Chaldäa, dootjemoakt. Un Darius, de Meda, neem daut Kjennichrikj, aus hee onjefäa 62 Joa oolt wia. Soo, nu es daut de Kjennichrikj von de Selwa. Daniel Kapitel 9, Varsch 2, doa es soo väl waut wie hia doonen. Daut Breef, een Stoot Breef, dee de gaunze Daniel Breef studieren un hauden de Bibelstund doaräwa. Doa es soo väl bie, un daut es soo, daut es soo scheen. En daut ieeschte Joa von sien Harschen vestunt ekj, Daniel, von Bieekja daut Numma von de Joaren, woone daut Wuat vom Harn to Jeremia, de Profeet, kjeem. Soo, Daniel deed hia läsen un dee deed studieren. Dee deed studieren de Profezeiunk von Jeremia. Jeremia, dee haud aul Joaren ea profezeet, ea dee worden Sklowen jenomen en dit framde Launt, haud Jeremia aul jeprofezeit, daut wan dee nich wudden Buße doonen, wan dee nich wudden, wan dee aunfangen dise aule Jetta deenen, dan woa jie wajchjebrocht woaren en een framdet Launt nenn, jie woaren Sklowen woaren, june Kjinja woaren dootjemoakt woaren, june Frues woaren jenomen. Like, daut wia soo väl Schlajchtet, wia doa, Schlajchtet wia doa profezeit jäajen an. Nu deed Daniel. Daniel, dee weet nich mol sea väl von waut doa aunjinkj. Dee weet, dee läwd, dee wia een junga Maun, es dee en Babylon aunjekomen. Un nu es hee aul Joaren en Babylon jewast, nu es hee aul oola Maun, nu es daut tweede Kjennichrikj aul bie, un nu deed hee disen Breef studieren, de Breef von Jeremia. Un dee funk aun to vestonen, de Numma von de Joaren, woone daut Wuat vom Harn to Jeremia, de Profeet, kjeem, daut hee wudd 70 Joa en de Venichtunk von Jerusalem vollbrinjen. Soo Gott haud aul verhäa jesajcht, fa 70 Joa woa jie daut Launt rutkomen. Wua fa 70 Joa woa jie un june Kjinja un jun Volkj woaren Sklowen sennen to een aundren Kjennich. Un soo nu deed Daniel dit Breef läsen. Un hee funk aun to talen. Hee, woo lang sent wie hia jewast? Un daut funk aun kloa to woaren. Hey, de Tiet es meist aun. Daut es meist Tiet, no Hus to reisen. Daut es meist vollbrocht. Daut doa sajcht Jesaja 44, Varsch 28. Daut doa sajcht. Ekj weet, jo, ekj weet nich, wua ekj haud jeschräwen. Daut doa sajcht von Kires, soo dit es eene Profezeiunk von Cyrus, aus et opp Enjlisch. Kires es de Kjennich von de Medo-Persians. Soo dit es de Kjennich von Selwa. Soo, dit sent de Wieed von Jesaja, waut doa äwa 200 Joa ea wieren jeschräwen. Ea Kires jebuaren wia, wia daut aul en daut Wuat Gottes, daut doa wudd een Kjennich sennen, waut disen Nomen wudd haben. Es daut nich interessaunt, waut Gott schaufen deit? Hia sajcht daut, hee es mien, dis Kires, hee es mien Schophoad. Un saul aul mien Janka vollbrinjen. Hee woat mien Wellen vollbrinjen. Soo woat sajen to Jerusalem, du saust jebut woaren. Dis Kjennich, Kires, es mien Schophoad, sajcht Gott. Säd Gott, 200 Joa ea Kires jebuaren wia. See, dit es mien Schophoad. Hee woat mien Wellen vollbrinjen. Hee woat soo sajen to Jerusalem, du saust jebut woaren, un to dän Tempel, dien Fundament saul jelajcht woaren. Daut es waut hee erkjläat, dan es Nebukadnezar, de Kjennich von Babylon, de Israeliten ruthold ut Jerusalem rut, de gaunze Tempel un aule Wenj un aules wort doljebroaken un omjebrocht un aunjestekjt un daut wia aula to nuscht jeworden. Doa wia nich een Steen aum aundren, daut woat noch eemol passieren, ooda daut haft aul, waut wia wada jebut un es aul wada passieet, daut wia aula profezeit. Un soo nu aul ea daut Tempel erhebbt wia, doljebroaken, ea de Israeliten erhebbt wieren ut Israel, ut Jerusalem rutjebrocht, dan säd Gott aul, Kires es mien Kjennich, dee es mien Schophoad. Un dee woat sajen, daut Jerusalem saul fresch jebut woaren. Un daut de Tempel saul jebut woaren. Un wan hee dan wudd haben jeläft, dan wudd hee nich mol sennen met am. Wie wonen en Jerusalem. De Tempel es hia. Un hia sajcht Jesaja, dee rät doa von een, waut Kires nant, dee saul een Jeboot jäwen, daut de Staut saul jebut woaren, un de Tempel, de Fundament von de Tempel saul jelajcht woaren. Wie, hia es de Tempel. Von waut rät hee hia? Oba doa wia mea aundre Profezeiungen en Jeremia, wua doa sajcht, daut wudd aula aunjebrocht woaren. Un daut wudd aula soo aus eene doodje Staut woaren. Daut wudd, gaunz Jerusalem wudd unjajeplieecht woaren, sajcht hee. Un daut wia. Un soo, sea väl, daut, wie haben soo väl to studieren, soo väl noch wieda to vestonen von Gott sien Wuat. Woa wie wieda läsen. Dien Fundament saul jelajcht woaren, Jesaja 44, dit gaunze Jesaja 44, 28, gaunz bat 44, 4 un noch wieda, ekj läs daut hia aula. Daut rät aula von dis Kires. Daut haft soo väl to sajen von, opp Enjlisch saj wie Cyrus. Oba von dis Kjennich, von de Medo-Persians, waut doa wudd Joaren un Joaren lota komen, waut de Tempel wudd vestoaren. Jesaja 44, Varsch 4. Fa Jakob, mien Deena, sien Home, un Israel, mien Utjewälda, ekj hab die soogoa die, sorry, ekj hab die soogoa bie dien Nomen jenant. Dee rät hia to Kires. Ekj hab die bie dien Nomen jenant. Ekj hab die eenen Bienomen jejäft, wan du mie uk nich kjanst. Dis Kires, dee wia uk wada een Gottloosa, dee wist nuscht von de Wäaj von Gott, dee haud nich daut Wuat Gottes soo aus de Israeliten hauden. Un, oba Gott sajcht hia aul 200 Joa ea hee jebuaren es, sajcht hee, ekj hab die bie dien Nomen jenant. Ekj hab die een Bienomen jejäft, wan du mie uk nich kjanst. Soo, dis Kires, dee wist uk Gott, un dee kjand am nich Gott. Opp eemol kjeen Dach, woo hee deed. Ekj hab am en Jerajchtichkjeit oppjerecht. Soo, oppjerecht es een Kjennich. Un ekj woa am en aul siene Wäaj fieren. Hee saul miene Staut buen un hee saul miene Jefangne gonen loten. Siene Jefangne, de Israeliten, dee worden rutjenomen von Jerusalem. Un nu wieren dee Jefangne, dee wieren Sklowen en Babylon. Nu sajcht Gott to Belshazzar, de Kjennich von Babylon, diene Doag sent foadich. Du best jedocht, du best to leet. Dee Nacht storf hee. Dan kjemt Darius un woat hee Kjennich von de Medo-Persians. De tweede Kjennich von de Medo-Persians es Kires. Dis Kires Lutz. Ekj hab die oppjerecht, sorry. Ekj hab am en Jerajchtichkjeit oppjerecht, un ekj woa am en aul siene Wäaj fieren. Hee saul miene Staut buen, hee saul miene Jefangne gonen loten. Nich fa Pries, uk nich fa Jewenst, sajcht de Herr von Häaden. Soo daut woat een, daut wia een sea besondra Kjennich, een sea besondra Tiet. Een Tiet, wua Kjennichs fechten deeden äwa Launt un daut wia aula fa Pries un daut wia aula fa Jewenst. Nu woat eena oppstonen, waut Gott sien Wellen deit. 2. Chronik 36, Varsch 22. Nu en daut ieeschte Joa von Kires, Kjennich von Persia. Soo, dit es nu 200 Joa lota, wua disa Kjennich es en Persia. Daut de Herr sien Wuat jerät derch Jeremia sien Mul mucht vollbrocht woaren, rieed de Herr Kires, dän Kjennich von Persia, sien Jeist opp. Soo de Herr, dee rieed dis Kjennich sien Jeist opp, daut hee eene Vekjindjunk muak derch daut gaunze Kjennichrikj un deed daut uk oppschriewen un säd: Soo sajcht Kires, Kjennich von Persia: Aul de Kjennichrikjs von de Ieed haft de Herr Gott vom Himmel to mie jejäft. Un hee haft mie dän Opdrach jejäft, om een Hus to buen en Jerusalem. De Jeist es opp dis Kjennich. Gott, de Gott vom Himmel, haft mie oppjerajcht, dän sien Hus to buen en Jerusalem, waut en Juda es. Wäa es doa mank junt von aul sien Volkj, de Herr sien Gott sie met am un lot am nopp gonen. 200 Joa ea, säd hee, dis Kyrus wudd siene Jefangene gonen loten. Nu steit dis Kjennich opp un de Gott sien Jeist rieet am un sajcht: Gott haft, de Gott vom Himmel, dee waut Kjennichs oppstalen deit un dolbräakjen deit, dee haft mie Kjennich jemoakt äwa gaunze Ieed, un dee haft mie de Väarajcht jejäft, toom sien Hus buen en Jerusalem. Un nu aul, see, dis Kjennich es noch emma, es en de babylonische Jäajent. Dee sajcht nu noch to aule Israeliten, waut doa Sklowen sent: Aul jie, waut doa wellen trigjgonen no june Hauptstaut, no jun Hus, von wua jie komen, kjennen gonen. Jie sent aule erloten. Free. Fa 70 Joa Sklowen jewast. Nu sent dee erleest. Oba dan doch, krakjt Joaren ea haud Gott uk profezeit, fa 70 Joa wudden dee Sklowen sennen en een framdet Launt. Un nu wieren dee erleest. Doano haud Gott jesajcht, von dis Dach, wua dis Kjennich dise Jeboot wudd sajen, daut Gott sien Hus sull fresch jebut en Jerusalem, wudden doa 483 Joa sennen, bat Jesus wudd jekjriezicht woaren. Un daut passieed krakjt soo. Dit Jeboot, wua dis Kjennich jesajcht, dee sellen daut Gott sien Hus buen en Jerusalem, wia krakjt 483 Joa ea Christus. Un krakjt en dänselwjen Breef, en dän Breef, kjenn wie daut lieren, daut 483 Joa lota, woat Christus jekjriezicht woaren, daut sajcht nich jekjriezicht, daut sajcht bloos, hee woat aufjeschnäden woaren, oba nich fa sikj selfst, oba fa de Sinden von aundre. Daut es waut wie sajen. Soo, de Messias woat komen un hee woat aufjeschnäden woaren, oba nich fa sikj selfst, oba fa aundre. Un soo, daut Gott sien Wuat es bloos soo sea wundascheen. Woo hab ekj daut aul? Jo, daut hab ekj aul jeläst. Dit hia, dee mie von junt bezahlen, sorry. Esra Kapitel 3, Varsch 11. Un see sungen toop en een Wajchseljesank un priesen un Dank jäwen to dän Harn, wiels hee es goot un siene Boamhoatichkjeit rieekjt fa emma to Israel. Soo, dit es nu aul en daut Buak von Esra, dit es aul, wua dee en daut Launt nenn kjeemen, dee wieren, de Kyrus haud dee gonen loten, kjeemen dee en daut Launt nenn, fungen dee aun dän Tempel to buen, fungen dee aun Jerusalem opptobuen, fungen dee aun de Grunt to lajen fa dän Tempel. Un dise oole Mana, dee roaren. Dee roaren en Pries un en Boamhoatichkjeit un dee sent bloos de oole Mana, waut dän Tempel jeseenen haben. Daut es aul fa 70 Joa, wieren dee en aundret Launt benn. Soo bloos dee, waut doa äwa 70 wieren, nich bloos waut äwa 70, wan eena kaun denkjen, dee waut doa veleicht 75 wieren, dee wudden aun een kjlien bät, oh jo, ekj sie 5 Joa, daut es wia en dän Tempel, nich? Dee waut doa 80 wieren, dee wieren 10. Dee waut doa 85 Joa oolt wieren, aus dee trigjkjeemen, dee wieren 15, aus dee doa wajchkjeemen. Daniel, dee läwd uk nich bie dise Tiet. Dee wudd hia aul weens 90 Joa oolt jewast sennen, wan hee noch haud jeläft. Oba hia es de Dach, wua dee trigjkjeemen no Jerusalem. Siene Boamhoatichkjeit rieekjt fa emma to Israel, un aule Menschen roopten met een grooten Utroop, un aus see dän Harn priesden, wiels daut Fundament von dän Harn sien Hus jelajcht wia. Entlich wort daut Fundament jelajcht, un ekj kaun mie soo daut väastalen, daut de junge Mana, dee musten froagen, wua mott et, wua mott et, de oole Mana, waut doa noch aul meist oolt wieren, toom vetalen, worden aun irjentwua bie sikj jesaut un jesajcht, woo daut sull lopen, woo dee de Steena sullen haben un woo de Tempel wia. Un ekj weet nich krakjt, waut aula jeschauft haud, oba de oole Menschen, Mana haben doa sea jeroat. Daniel.